La batata. Mu lulendo bakwizila batata. Ah, balo nongo totele mpila batata. Mu lulendo bakwizila batata. Ah, mu lulendo bakwizila babiba. Mu lulendo bakwizila batata. Dibundu ti. Tiya. Tukubamane. Ingeta. Ingeta, tusongele kuna bandu. Ni mu tatamana bunzonzi bweto, na lokela kieto. Ah, tazabeno ka ntia nsamu tabutukila. Tazabeno muna muntu muntu ka bwa kalendi sa mu nza yi mu ntangu yina mu mbandu yawu. Kanda kanda na lusansu lwandi, na mpila'andi yi kabakurilaka, buna bwa nkama kulu budelakani. Ndombi wena mayela mandi ma bamuhana. Mundele wena mayela mandi ma bamuhana. Bamindele mpe bena bitini biabingi. Ba Suédois beko, mpila yeko basambililaka. Ba Allemands beko, mpila yeko basambililaka. Bangelezo beko, mpila yeko basambililaka, bonso batâka ti ba Anglais. Makanda na makanda na mpila basambililaka na bakuyirikiriki misamu miawu. Bu ke tula mpe ku Inde, peleko ku l'Asie. Na makanda makanda mana mpe na mpila mpe basambilaka, na bakuyirikiriki misamu miawu. Kani makwela kwa, kwelana bakwelana, bwabu nza bu yeka pene-pene, mia ta ma mona. Nza bu yekena pene-pene, réseaux sociaux zawu zo. Ba Nigérians, makwela ma bawu basilaka mo. Bu kara sika bu ta zata. Buna lusansu lwa bata bangula, buna bata sansumuna ka bwa belaka. Wuta tula, série zizi wuta tula za ba India. Sungula bawu vulu zonzela makwela kana nti na nti. Mbo basongela, basala bawu ni buna babela, na ndwatulu zawu na bia bia nkama kulu. Beto na beno kwa, ku Katiopa dia kati, ku l'Afrique centrale, twenguramala. Tala mu cabinet, twena kuna kwa batikila cabinet. Yeka fuluka, beto na beno ni kuna tu. Tuta vundumukeno kuna, kuna nsa busafu buna bwabwansoni tuta moneka, ha? Ha zulu batumona. Kani bikwa bia nsaba. Beno ti twena biluve. Bikwa bia mbeta nti, ka tulendaka mwirika kani tima ko. Ngana mio mia bankulu ni ti. Beto na beno, lusambulu lutekisa ku mantwala. Ka bula beto na beno lusambulu lwa butieleka. Ka nta sambila kuna. Kolo bâ na nzaki mu lusambulu, samu miaku mia tinsuni ka mita bâ ko. Malari meka naku, kansi bo, wakana nzaki ya sambila. E nzaki ta sambila bena nayo. Mu 9 heures wele sambila ku ne. Mu 12 heures wele sambila ku ne. Mu 15 heures wele sambila ku ne. Bungu mpasi ziyôkele ndinga ta kwe dinga. Kâ lusambulu bo lwena, lusambulu mu kati basambililaka. Lusambulu mu kati basambililaka. Lusambulu, tia ntete mabanza maku. Tia mizole, mpila yi kwe zonzele. Tia mitatu, mpila yi kwe yirikiri misamu miaku. Meno ta landa batata na bamama. Ngeta. Mu kwenda mabanza ni mu kwenda kabi. Bo luta mona bantu, mu nsalulu zo zita bela beno za zibi, kâ bawu ni buna bata mwena ti nza ni bu yita tomene ta kwendela. Taleno bangunza. Bangunza babingi bena, banguria babingi. Kâ ngunza, ngunza na mpila'andi. Mu bungu dia nti, ngunza ka yidukilaka ku lukolo lumosi ko. Ngunza kena na wuma wakwe dukila babansoni, ni wo bayôkelaka, ni mo ni bakwenda basa longokelaka. Muntu na muntu buna bu kabanzila ni buna kasila. Ba nge bu kata ko yandi bu kabobo ako, yandi buna kazabi, buna kamwini. Meno ta landa batata na bamama. Kâ peleko, mpeve ya ngunza ya mbote. Mpeve ya ngunza kimpwanza yo. Mu kwenda ku mupelo. Buna bu batêla, butêle Vatican. Beno babansoni, mu le monde entier ni buna luka sira. Buna butêle pape, beno babansoni buna kuyika ndu katulanga. Kâ ntangu zakaka mpeve yizonzelangi ya bakulukulu baku, balembolo zaba dibundu dia catholique. Ni yo yizonzelangi. Kâ nge dibundu bu ditata ti nsalu zo kani za wa zo ko. Dibundu wele kota, mpila yo ko bata kutêla fweti sambilila. E bi kuna sa bi ko, e bi kuna sa bi ko, kuna sa bi ko, kuna sa bi ko, bu ka misilaka. Kâ mu lusansu lwa kanda dieno, peleko bifu bia nsi eno, mpila yo ko bayirikilaka misamu miawu. Bankaka nkaka betezi nge mpasi ziyôkele, sarila bu. Wuta kwe tula mu dibundu diaku, c'est satanique, c'est diabolique. Bikiri bo. Nge mpasi ntatamana zita kwe tatamana, ka lusalusu ta kwe toma. Bwa butieleka. Mia lusansu lweto mpe mia mibi, komi. Kâ ti tu se ti fweti sa dimbitila na discernement. Batêla mu lumputu ngatu la tomo zaba la swala swasikisa. Mie ndenda bonga, mie ndenda lumbu bonga. Ka kwena dibundu dia velela ko. Ti ni na dibundu dia busantu dia mpeve ya noka dina ko. Oh, ça c'est la vérité. J'ai découvert la vérité dans cette église. Ka yena ko ko. La vérité, c'est ton cœur. Ntima aku. Mbo yandi wuta têla ta kulongesa vérité, ntima andi wazebi. Ku kabatika ti mpeve tandi kwa zebi, bi kasaka bia zebi. Mia kwe banda, mia kwe riki mia zebi. Wuta kwe zonzela la vérité. La vérité ya zebi kani nti. Na zebi butieleka. Butieleka muntu mosi kwa zebi bo. Ni nge beni. Wa mizole, ni tata dia kusala. Abu, bien. Bungu lwa ni ba wuma. Nsungula bubu kana téléphone za. Hey! Bubu ntama zonza nganga lingolo nzena. Ka ku Bakongo kena. Bubu ntama zonza nganga lingolo nzena. Tamu ni kwe yirika musamu, ku Bakongo kena. Bon, ka bu ta kwe longa meno ma vérité, ni mia butieleka nze. Moi, je suis dans la vérité. Église ya beto vérité, quoi. Ka bungungu ni mo bwe. Ke ba ve beta bu yala mpe ni mo bwe. Escroquerie mpe ni mo ye. Ka beto nous sommes dans la vérité. Vérité ni ye, ni nsi do. Bo tata Mampungu bantu bani ntieka lomba basembelaka. Bakwe yiriki misamu mi lembolo delakana. Formule zita sa détruire le monde. Bana bata za sala. Hein? Bana bata za sala. Ba mindele ka ba ndombe kani. Bantu bata sala mavanga ma lembolo delakana. Bantu bana nawo basala. Ambo ka ba bana bo bena mavanga ma lembolo delakana, bata ku mwisi mpana za nawu mpasi. Beto na beno tavileno madiela. Ngati muntu alembo wa zulu nta zonza. Eza na muntu azo ko yoka mungongo na zo ko lobela te, eh? Matondo. Ni muzolo tebu. Sambila kalwana dingiri ku kuma. Tomono kungwila nlemvweno. Kalwana dingiri ku lusambulu kwe bantu. Kwa luwiri, ha? Lusambulu mu ntima aku lwe. Me ntiani zolo dibundu dia bangunza, indépendance yemo yayôka. Ngunza ni kasa ti tira zandi kasaka ku nzo andi nge kwa wena, kuna kwenda kwele ku kwenda ko lebo kwaku. Ka kuna muntu kwizi muyula ko. Ni kasa ti Mpungu mvwa zandi kakotaka, kuna kwenda wele ku kwenda ko nge kwa wena. Ngunza liberté andi nandi. Kani bu neti kwa, bakaka, timponda tina. Ka tuta tomo tasila mayela ko. Bu kani busa busa. Ambe tina masumu. Mpeve ngunza wuma ni wuma. Lendi lembo bâ mu dibundu zibukiri. Meta landa? Mpeve ngunza lendi lembo bâ mu dibundu mu nzo aku baka zibukiri mu mpeve, batikiri mu sarisa. Batikiri mpe mu twarisa. Mu ngunza wabu baka, c'est possible. Kâ beno, mu twarisa te batoko longoka Bible, wabâ na verset biblique biza 2800 muntu. Ngunza kana na besoin katoko tanga Bible. Ke katoko tanga buku bo ke katwarisa. Bo kabaka wa mia beno ka mi kwizizi. Yandi ta landa ka bu tata ti ngunza tani zolo ko. Nge ta duka pasteur ya église matu catholique, mbele de l'église protestante, ta duka mpelo, ta duka pasteur de réveil, ka kwa sa école biblique ko. Bwa baka? Mu ngunza bwa baka, nguria dumvuna ka dumvuna mpe. Ka ze batanga, ze batsoneka ko. Kaba ka dumvuna. Nge we docteur ko yandi kwiza sarisa ka ku sarisa, kuterele mpe misamu. Kimpwanza kena bangunza kayoka. E ngwe bangunza n'a pas le temps ke kalunguka. Ntia kwe lunguka. Ka luwawanu. Ye bakamba mu lumputu adaptation. Bungu mpeve za bikisa, mpeve lwengesa, mpeve sunga. Abi kwe longoka kwe bitukiri. Me haha nzena mu nta twarisa beno. Mpimpa yo, mpimpa ya mazono, mbazi lokela tienani. Bantu bakwiza twarisa ni batwarisa. Ntana misamu ni batwarisila. Bwisi bu buta tia, bita kufwana midi, 13 heures, 14 heures, 15 heures. Nta 17 heures fwana, yifwana sambila tu sambila. Bantu bakwiza ntia misamu ni batwarisila, ntia misamu ni batela. Ka nta kwe yula Bible ko. Ka nta kwe yula égrégore ko. Ka nta kwe yula ka ntia bouquin yina tutoko tangaka mu kwe longa ko. Ni toko tanga livre, toko tanga tala Veda, tala Torah, tala Coran, tala ka ntia na nti bio Bible ka bio luzebi. Ko bakaka lokela ti nani mu 14 mille, mu 17 heures, mu 12 heures mo peleko pana pari tio, bongele Bible na papier, ni tsoneka ta tsoneka, verset ni tanga, passage ni tanga. Ni kuri ka kata tsoneka. Peleko, bu ta longoka ku séminaire, mwa tia batu na thème yi ni bonga, ni yo ke kasa préparer, bungu ni yo ka kwizi longela. Ngunza ka mina ka mintalaka. Ngunza bu kakwizi zakala wowo, bu kakuta wo, mio mintula ni mio katwarisila. Meri ta landa? Ngunza, séance ya nlokela ya ni muntu kayirikilaka tio. Bungu mene mio minta ma yirika. Beno bo lutsoneka mpe. Ni mio loka, bu lubonga, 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 yeka copier-coller bata mu lumputu. Ni mio kavutu sungulaka ko ba mpanazanaka. Mio mia butieleka na milembolo mia butieleka. Mio ni mio nitsoneka. Bungu mio mi nta banza ni mio nitsoneka. Tala mwana wo ku l'école primaire kasuka sukina. Rédaction ni mpe niveau primaire yena. Tala watula ku lycée, rédaction mpe mu yiba mu niveau lycée. Meri ta landa? Bon, yandi bakiri rédaction, si bakiri pensée zo ku niveau primaire kena. Bon, nge niveau secondaire ku lycée watula. Alors, wele bonga matu rédaction mwana ku primaire, ni bo lubela wo. Mu mpeve mpe ni bo tu ba ntangu zakaka. Nge mwana kwa tisari wele kuna kansi niveau primaire yena nani. Nge mwana nge niveau secondaire yena ku lycée we. Ka kuzaba ka ko. Ni hana batela kati timpeve bakula ba, bakula tieka bakuna yandi mwendo, buna. Nsangu, e kuna travail basiri mpa yandi bubele. Nge kasiri kubonga toko ngwala, me kuna basiri travail babele, to kata yela mu nge ka butama, mbo kansi bita sa. Na mikayulu miena nge, na yandi ta kusarisa, ka butama delakana ko. Yandi wuna kalendele mu sarisa, mikayulu miandi ku banda kwa, miena peleko kazeba tima ko yandi wuka ngolo zingi. Bu bwananga bu tunwaka bilongo. Traitement ya paludisme. Bayuri mwana ntia mvula zena ntia âge wena. Wuta na âge. Batele ti traitement yi, yeka kabongela yo. Soit, comment on appelle ça? Comprimé mosi. 5 millilitres ou bien comprimé mosi. Bata tala mvula zena ko, 10 millilitres peleko, deux comprimés kafweti bonga matin et soir. Adulte, batele ti nge trois comprimés bonga matin et soir. Bon, nge yandi mwana palu ya babukiri, enfant yena, wesi bilongo bia palu kwa, bakugeri traitement ya mwana. Nge adulte. Allez nwini tele ti, traitement ngana lendi ka mu ngolo na ka me ka bu bela ko. Ambo dose yisinganeke. Bungu ta zaba ko tala dose ya soin yisingana tala kena ya singana nge nkumbu bilongo kwa wiriki. Ka posologie kutama ya zaba ko. Mu mpeve mpe ni bo tukwe bwaniki. Kele, bayiriki tusamba musu ka buta ba ku ndoki ta sa bu kani, ntangu zakaka ta tusa kana ke nguria musamu. Nge ma diambu me kwa yirika mu luzingu lwaku, nsembolo zo kwa baka. Bakutêle ti diambu di kayirika, nzengolo ezi ze nandi. Ka bweso mu bweso, wabakula ti nge nsamu wo kukanga nzila mu luzingu lwaku. Ndemvukila na bamama, titini tia beno ni bonga. Tifwanikisa kwa ti mbaka mbese mbese. Mama yoyo wakatula zingu. Mwana wakizi kwizi butuka mu nsilu wabela, mu yandi kabutukila mu kanda mwamu, muntu butuka mu kanda mo, nata mayela ema mu kati dia kanda mwamu. Basole nge mu kati dia kanda mo, nti mbongo ni mu kati dia kanda mo, bisambu bita ma bobo ka beto kanda dia beto, Mputu na Mputu makala kakani, ka basiri batêle, bantu bata dila mu kati dia kanda dieno mo. Allez batêle ti mwana wu bunsungu bwe nandi, mu yandi, tuka tambikila tivukisi tia musamu wo bata dila mu kati dia kanda. Peleko kalaka, kalaka peleko muntu wena mipata. Basolele nge. Allez nge namini bakiri zimi. Teti meka ni buta ko wele katula zimi dina. Nsilulu zo nsi sa kati dia kanda, zikabakani. Énergie ya nso basiri concentrer nge wele ya losa. Bwa nge bakiri lusakumunu. Allez nge bu mwene ti me baka ndi ni zolo ka bo favori kwa ko na bwabu nsini meni yandi. Mbuta kuna ta meni mbuta nzeka buta na yandi. Mbwa vutu baka mwana. Meri ta landa? Ngeta. Allez nge mbo siku kako wele ku lupitalu gynécologue bu kata fwa nkabu kani bwena bu bwabansoni tuta kwenda. Tizani ti ngwende kala biabiansoni, ni nkabu luta fwa. Pamba musoso batêle ti yo ndoki ta sa bo. Eka nguria ndoki ntangu zakaka ni nge beni. Ntangu zakaka nguria ndoki ni nge beni. Baka kutêla. E batêle ti mpe ka tumuzubula be ko bakengi kuna. Yandi be bikulaka, bikulaka, wo mpwa mu kwa tula siki pia. Bungu zaba fweti toko tomo zaba. Allez, yaka mbele bisari kwakwansoni ka buta bâ ko, mbongo mpe zibela ko, mpe ziwiri ka buta bâ ko. Ka wuta zaba na kangama na diambu. Ni kwe bimbevo, ni kwe mbakulu za moko za kangama, ni kwe misamu miamingi na mingi mi tukangaka nzila. Ntangu zakaka nzila yita landa ya bakuyimina. Bayimina bu tuli bina nge siri mutu ngolo, e ka tiena mbwa zaba mie kuna. Nga twa zaba. Bakamba mu lumputu, les conséquences éduquent mieux que les conseils. Bungu bote na nge beni bu zaba, mbo kwikila. Tala kuta kwikila ko batêle ti nge tindongo tibote. Bungu ta yindula ko. Nge muntu fweti zaba musamu wa mubote, fweti zaba musamu wa mubi. E wa mubi, bwe banwanisinaka, wa mubote, bwe basimbirilaka wo. Ntongo zo bakwana, mayela ma bakwana, yi bata mu ti intellect ya bakwana. Ka kuta sala ngolo kwa swasikisa bubote na bubi. Batata na bamama. Bungu sambila tabakuleno ko. Mpasi zazingi ta monasana mu lusambulu. Talwengeno lemvweno. Mipata, tadingeno misalu mina, sarisa mi tusarisaka. Ka wuti yula, na mipata na mpeve ya nlongo, na yôkele ngangu. Tala nguria bakula, tubakula bo. Ka tuvutu monasana mpasi ko, ka tuvutu babala ntoto nsi ko. Bo zaba kaba bitini. Mante nzila andi kakwendelaka, kiyimba bonso fukutila mpe nzila andi kakwendela. Mbo zaba batwarisa. Mpasi zazingi ta mona bu nkondo kwa zaba. Ka kondo kwa zaba, beto beni tuta kanga makutu. Beto beni tuta kanga meso. Nsatu zo za ku ntima, ni zo ka zita kunata. Bakamba mu lumputu ti la convoitise de la chair, ou le désir de la chair. Wa tata mona ti musamu ka kunturisa kuma kwa kula ko, kani nkabu ta fwa. Ku bakula mpe nguria ndandu yayingi ko, kani nkabu ta fwa. Ama kuta sa abîmer. Ntangu yina ame ke kadinga kadukisa, be batâka ti kilunzi, nge ka buta vutu bâ ko. Yini ntangu, munu lembo sala vie. Bu lukwizi noni bone sala vie, yini ntangu ni sala vie. Wa bu têle kana vie sa yo. Kani sala vie yo. Ntangu yo mpe ntia ntangu. Na sala vie ninga tuta kwenda pamuka wele bonga munimbu wo, wa bu tutatamana la vie. Bungu ma la vie mo munimbu wo mpe ni mo kwa wu. Wa luzebi? Ni mo la vie kwa mo we. Mo munimbu mo mo mpe. RAV4 mpe ni mo kwa ze. RAV4 ni ku hana. Mo la vie mo mo mpe. 2 fois 2 mpe ni mo kwa ye. La vie kwa ye. Bu nge wena kwa bingi beba moneka. 30 ans après. Ni bo kabâ, mu ta kwa 10 ans. Ni bo moneka na ni bo bâ. Bu nge la vie wuri kwe tombe. Lemvweno batata na bamama. Lemvweno. Taseno mayela. Nitu muntu kinlongo kia tata Mampungu Mpungu Tulendo. Nitu aku yo ya sakumuni, nitu aku sacré. Nwana nitu aku, nda kengele nitu aku. Kuni na yaka masa, yaka masa buna. Kani kuti tini kwa tia makwela, ni lemvweno. Ka lubandi populaire. Batata ni bamama. Lemvweno. Bu bantu, bu tubo bakula nitu aku bo yena, nsisi mbo yiku baka. Même kani wutumo bakula nitu aku, kani mu bisi ko, mu bandakana muntu ebu. Nganzi mbo yiku baka, nyami mbo yiku baka. Même hana kwa muntu mbuta la simbasane, bo mana tumo bakula nitu aku. Bu ku bena dima mu kwi simbasane bikanzi bia moko na bantu. Muntu wa nguria wa sakumunu. Ka lusakumunu lo beto beta mana lwa bwisa. Muntu ngangu zazingi zena nandi. Ka ngangu zo tamana za patakasa beto beni. Bu kamba ti ba charismatique babingi tweka. Kaka tasala zabi ko kabonza. Na bona keti ba. Nsangu ti beto beni tuvwanzaka saka lusansu lweto. Beto beni tuvwanzaka saka bubote bweto. Beto beni tutibebesaka. Tutekese nwi. Bakutêle ti nge bu vulu dia sucre, vulu dia sucre, nge sucre dia, nge sucre dia. Ah, nge sucre, sucre. Pamba mbazi muna mbazi. Bima bi dia kutani ba sucre. Wonso wo glycémie yeka ku 4. Nse faso, ntantu siri bo, toko tuyula ngana nge sucre na toko zolo mu dia wuti kani. Tala ku diaka sucre ko mboko kana glycémie, tia funda. Ka sucre ya zolo, baka tâ ti glycémie ke nako, bakiri mambu. Nge bière, nge bière, nge bière, ah, sa mayela, nge alcool ko sa mayela. Wakana cirrhose de foie. Ndoki kwa ta kwe yula. Ku ta toko banda, ku ta toko yula brasserie ko. Nge ndoki kwa ta kwe dinga wazaba. Ame na muna kena directeur ya brasserie, ya Bralico, na Bralima wa doki babu tala. Nge ni ba kwe yula. Avo wa muna kena ndoki. Ka buna ko. Ka mfumu ta ko noka na tuberculose, wo ndoki. Nda toko kwenda ku la CIAT. Ni kuna kwe baka nsangu. Meri ta landa. Nitu wori wori. Ngebeyi. Nta kukela mitieno. Kena ebila. Bakela nge wele nari. Bakela nge wele nari. Bakela nge wele nari. Ene mpe wele nari. Bubele bwe nge bwazi. Mukento wena wele nawu, e wena wele, bubele bwe nge bwazi. Tabanza nkento wena kanso mu yasu wa mama, mama wele bonga. Kusheta kaseke. Lubote tula ku popi. Ku salu mpe ku katuli. Ku nkari mpe ka buta vutu ba ku diafuna sa diafuna mpe kanso. Bwa yala ba kupatakasa. Kuna zabi. Buta tuna ngo buta banza ngeni. Mukanda kwa ta ko me tombela me loka bandoka. Ntangu zakaka bakari baka nako tiotio, ka bo ka bobo kena. Keto bana kubanza kaka boka kuduka kanso ka bo ka bobo kena. Anya ni moni simbakiri kwani. Ka butani ninga naka. Mimi ni kwa ya meni miaka ko yirika. Nge koko bu yirika mukanda batâ ti, yi, yalu, yi, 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 yi. Kanso babonga basa. Watieka yimara mukutu wa ntoto nti. Meta landa? Ta. Bungu sambila kulu ta sambila, nienze kwa ti nsunu ta ko dingila kulu sambulu. Kani, ka tusila mu bitezo bio ko. Mwela ni bo wuzangukila. Ngangu zani bo zikwenda ku matwala. Kuna na sambila bungu dia bakala. Kuna na sambila bungu dia mukento, na sambila ngati na baka mukento wa mbote. Ka wena ko ko. Na sambila ngati na baka baka. Ka wena ko ko. Bifu bieno ka bikwe bwabana bidelakana, ni bubote lu mweni. Ka buna bakaka ko. Ka luna kana kanzo bakala ngana Nzambi. Ka wena ko ko. Mura kana Satana ni. Uwe mukento wa ngana Nzambi. Kulu kwa kusana ne, ni kuna kutomena misamu. Tabeno bantu, ntongo zika, mu bima biabiansoni bi kasala, bi katomo hana mayela ni muntu. Kâ nge muntu bahana mayela, vutulu kwe dinga baka ko bonso tubulu tukwe dinga ba muntu. Samu wa tata mona wa tata mu kutêla nge ni tuna ta, tuna. Ka bu mabenga, bantu ka vutu nyongena. Ish, yika boko, bifwani kwa. Bwa tina meno dia masangu. Nge bwa tina meno dia masangu, ale yambukiri. Waka tati mba kwa tia mpamba mpamba. Mami. Mulemvo weno. Tabeno bantu. Tibulu tia mana duka ku Sangi ti dinga mpaki ama, ha kati dia kata, mbo badingila tia mayela. Kâ beto na beto, tuta monasana mpasi, tuta hondasana. Pa tubiri mbasu, yandi fwiri. Hana ni muntu mutubiri ya, mutubiri mwanza. Yandi kuna kwa tia kwa Kongo zeke, yandi kata mona, me kasakana. Vuma kavuma ke, nsayi ta ku baka. Mbo tala nge beni mpe ti ku kari, nsayi mi ku baka. Bu nta tuka na musibu wa mantema mu nkanda mvula. Bu banzila mpangi'aku bubi nge beni bu toko baka. Nga twa zaba ti bwa bubote bo. Muntu na muntu kabaka mvutu andi yandi beni. Bungu tala ko ngwala ka mpasi ta kwenda, yandi ko nsayi yiyoke. Bungu tala tindoki bu tiena. Buna ka buta dia mwana mpangi'aku nge beni mpe mu minute mosi mpe wufwiri. Ku vutu dia ko. Bo ka buta losela mpangi'aku mwanza, allez nge beni mpe mwanza wuku bakiri, wukari, ku vutu wa tubila ko. Beta landa. Ngeta. Buna talubukeno. Tata nukwiza bwana ti muntu wizi kuna kankaka ngeli zonza. Tata ngono, beno dika musamu. Ni muzolo tayi buti. Mulemvo wa wingi. Bwa bwingi ta tofoka mu bisambulu, ku miongo mbo tuta kwenda. Jeûne et prière mbo tuta sa. Bu ta bweso, wo ta kekolo ko, mwini mwa ndambu mwetete. Nga bo bwingi bu ta sa kani tima ko. Kurisa mwela aku. Zangula mwela aku. Bakula mpeve aku. Babingi beko ta yayana. Mu bungu dia kondo kwa zaba. Nge wuri banzaka yinu mvuka. Ka buta kwe susumuka. Tio, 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 tio. Kâ nzila zimbakana. Talandeno nguria nzila. Beto bu tumonaka, mu kusalisa, tabi basa travail, lukotele ku mpiema, ludukiri, lukweleka ntia koma, lusiri bubu, ninga travail. Kani, nguria travail, mbanzulu nazo. Balwiri, eh? Mbanzulu nazo. Ka kwena bwakaka ko. Bungu me mwanda mu fioti nzebi me malanda kaka nzena. Nga mana waya mbongo ni dia nguria dia ni dia zo. Wuta landa. Bu ni dia kwa mvutu koko, bu ni tâ ti ordonnance ni sala. E bibaka, e bibaka, e bibaka, e bibaka, ordonnance 150 000. Bu ngane mu ni sumba bima 20 000 kopi fwiri. Zaza ka zisiri nkembo. Ntangu zakaka mpe ka ndukisaka ni mu pata ko, bima bi nisari tota kwa nzele bia tota. Batata na bamama. Bisari mpe ninga, twendi sala na mvukula, bebakiri bo mpe, nlemvweno. Kata yimina kwe, kani nani wayende, yende no wayende. Kâ, mu ntama bambuta za bantu, nganga ntarila mbevo, nge beni na meso. Ka bana bakusarila salu ko ti talumbu zaba, nge beni talumbu bakula. Tukubakula salu tiaku. Ko na bakusarisa ko kâ nge beni kani mwete tukuta wa mona ko. Wo travail bata sa lumingu lwa nkaka, ta kwe bonga travail. Kaka ni ndozi kuta ya loto ko. Ka buta bâ ko. Mbo mpeve aku yena. Ame salu mu mpeve ti bâ. Ka bâ ko. Mpeve ku zibwabana, zisonga mavanga mu ti nitu. Ka mu mpeve ka luta bwabana ko. Mbo ka salu bu titomene. Ntete wendi watambula lusalusu kuma. Ndunzi fweti toko ku songela. Bakuheni adresse, bakuheni numéro ya téléphone, tata lusalisa ku mbazi naku. Antari mbazi ni kwenda muna mbazi. Mbazi kwenda kuna nge lumbu ti toko baka mvutu. Tala ku bakiri ako, wa ndambu watiri. Bungu mpeve aku yita sala ko. Mpeve aku yifweti sala. Ni bu lombo mona lombo wa nge, kaka ni muntu kakulotelo ndozi. Tata tika bu nzila yo. Samu mu nzila yo. Kâ beto na beno ka bu baka ko bungu mabanza meto yeko yeko. Mabanza meto yeko yeko tuzebi sikama ko. Mpeve tukwe tombe, mpeve ka batombaka ko. Mpeve yitombaka muntu. Meta wa, mpeve yitomba muntu. Nge mana kwe tomba mpeve wuka nsamuka. Miamiansoni mu mabanza. Ko kwe banzila. Ka beto na beno, mabanza ma buzengi na buzoba ngolo zingi. Babu ba mama ni talisa, lemvweno. Bobu lusala bu lutalaka film za matu. Zizo ba Hindu. Tia nkumbu luta zo? Série zizi. Tia nkumbu luta zo? Zizo ba Hindu za wuzi ba kusondela makwela vula vula. Iyo, ka magie magique. Magie magique, eh? Ngeta. Baba mama beto na beno, ntia leçon lusa tirer mo mu magie magique? Bobo. Ngeta magie magique. Ntia leçon lubaka mo, ntia bima ka luyikaka mu luzingu lweno, beno bu lwe bisi Kongo. Nge kutalaka bo, kimbanda. Ni ka balonga muna. Tiya. Awa. Yo bu tieleka. Ntia beno be tifwefwe ngolo. Bo bana sa ti ni mema landa kwa nta tokola wo, wa. Série. Yi kuhana ntia tima. Ambe tima basungamanaka tio ndandu bakila. Me salu ni ti ni salaka. Bubote na tala sari ngatu nze baki mayela. Wuni kwe sala salu ngatu tia toma, me ni mu zaba ni mo nze ka bia bakila. Ah! Chaîne ya couture yena. Magazine meko kupeleka ti documentaire la couture bata, sa nge tala ti tailleur longokaka, tia tala mwatu bia wubio. Bungu technique ze mo kopa, modèle mie mo baka. Ka nge si mwatu bie ko bata soko, documentaire ko, sendo couture katolizi mazike kwa wele bonga. Watula wo. Mino mo kutulisa ka ni tikulu, kutula kwa timbanda tia tingi mu mutu. Debo tata la zi maziki yo ka ni bono bono ko teke wo. Wirika, wirika tata tala ka tikoterele tiko. Alinge batikiri ku mbanzila. Ndio ka biteri ko tila mbanzulu sele. Novelas. Ale, bio ka bu tatala, bu tatala, bu tatala, ngale ngo kana ku bumba so, bu tatala tata. Yo ka ngi kunsaka ye bu. Bu pata kale bele wisa na tamba sina mbasi ya baka, mbasi ka mbasi. Bungu nti? Série. Réseaux sociaux zi beauté. Ka zaba kare ka tsabi wa tala ka mu réseaux sociaux. Naviguer, c'est bien. Ka zaba kare, mbolo sa naviguer, ka tini sina naviguer. Ka nsulu baka mu. Bia binsoni ka bia bonga ko. Mwa tuta lubukila, mwa tuta nimbukina. Baka bata bwana ka bukaka ni bobo. Busaka, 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 ka tio leba ta ku leba. Nge ntongo zena ko, tima ni tima yindulaka. Ngana tio bata kunsongela, na bubu nze meno ngana mbubu, ben. Nsungula beno ta talaka série za wuzo. Baba ta sa monter série zo, luzebi ka tia catégorie yena série zozo. Tia catégorie yena, za bamvwama. Ka buna ko? Catégorie za makanda mo ma bamvwama, série zo ni bo. Ba bena bena ntangu zakaka mu dia kuzeba ko mbasi mo dia ni beta ko sila timinu. Amone ke batikila. Ni ntongo za kubaluka, ni bibanza buna kwa kwe banzi. Yeka ni surcharge mu kati dia mutu aku, ntu yi chauffer, tia ku chauffer. Tani, estomac, talaka ni bona, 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 bobo. Bungu tima ni tima meso ti kamonaka, mbanzulu ti kutuma. Meri talanda? Tima ni tima ti mona meso, mbanzulu ti mutumaka. Tima ni tima ti waka makutu, mbanzulu ti mutumaka. C'est-à-dire tabi wa banza, mbo mio miwiri, na mbo bu mwene. Nsamu wo wiri wo, wulendi kuta nsayi, wulendi kuta nkesi, wulendi kuta ma niongo. Nsamu wo wumwini mpe ndiari mosi. Lendi wa fwemena, lendi wa bela kansi kaka. Tatala wa nsayi wena. Bonga wo, sarisa wo ku, sarisa, wo ku turisa wo. Tatala nge biri yele ti mbangu mbangu. Mpenza na mateya na biso ya lelo, bateyi biso na oyo etali molimo, na oyo etali kimosuni. Wuta ebandeli, Mfumu ateyi biso na oyo etali lingomba na biso Kingunza. Kingunza mpenza eza lingomba oyo eleki mangomba ebele. Mpo na nini? Mpo molimo ya Kingunza eketelaka moto ni moto na ngonga na ngonga oyo esengeli. Yango toza lokola bandeko mosusu te, esengeli okende koyekola kotanga Biblia, kosala bambula ebele mpo na oyekola, mpo na yo obima ngunza. Nkatu ya biso eza nde molimo. Okovanda na kati ya ndako, molimo ya kingunza ekiteli yo, okomi kosakola, okomi kosalisa bato. Mais kasi oyo tokosengaka kaka, eza kaka te kosalaka makasi ya kobundisaka mabe na kati ya kingunza. Po lokola mfumu azoteya wana, eza te ke ngunza mpo na koteya, atanga nani buku to Biblia ya yambo aya koteya. Te. Eza nde molimo. Avandi wana, molimo ekolobela ye na ndenge bato oyo baye kovanda awa, baye kosambela, moto na moto na makambo oyo amemi, na oyo ezotungisa ye. Molimo ekokitela Mfumu Malanda ndenge azoteya wana, abanda koteya mpo na moko moko, ntango akobima, abima na eloko oyo mpenza ya motuya, ekosala ti ye mpe amanola to asosola mpe mwa moke. Ateyi biso lisusu na baye oyo biso tozo kobela to tokendaka kaka koluka basalisaka biso, kasi tobosanaka ntango mosusu mpasi ezoyela biso ndenge nini. Ntango mosusu, yo ntango ozosala makasi na komelaka masanga, bazopekisa yo mpe to bazoteya yo, yo mateya wana ozozwa yango te. Masanga ozomela. Komela cigarette te, yo ozomona yango lokola liseki, makaya ozomela. Nyonso wana, suka-suka ekomemela yo bokono. Wala komela sukali ebele, ekomi ti yo na l'hôpital bokono, sucre emati ti na 4, bapekisi yo lisusu komela lisusu sukali te. Okomi komona bandoki, obosani ke yo moko moto osalaki te okoma na bisika wana. Esengeli tomibatela. Esengeli toyoka oyo bazoteya yo, sala makasi obatela nzoto na yo, bambuta banengwa. Ateyi biso mpe lokola bilula-lula to bilinga-linga. Yo lokola omoni ke oza mongambe mobali, oza mpe na mwa pata na yo, ntango olataka, obimaka, bamama mpe bazokweya. Osali nini? Lokola oza na mino, esengeli olia masango, masango tu oli, osilisi elanga nyonso, na bokono mpe ozwi yango. Ntango bokono wana ekoya kobima, ekomi ndoki. Bamama mpe ndenge moko. Nga nini? Mobali wana ozwi. Ya kuna ya yo, kuna ya yo, bokono mpe yango oyo. Awa mpe tokomi mpe, bamosusu bakomi mpe deux fois, deux fois. Mpo na azwa RAV4. Nyonso wana esali nini? Tozobunda kaka mpo na mosuni esepela. Mais kasi ntango tozobunda mpo na mosuni esepela, yango ezotikela biso mpasi, bokono. Oyo lelo tokomi komona mpasi, tokomi kolela. Kasi moto oyo, eloko ya motuya Tata Mokeli atia na kati ya moto, eza nde molimo, pema oyo Tata Mokeli atia na kati na yo. Pema oyo Tata Mokeli atia na kati na yo. Molimo oyo akitisa na kati na yo. Biloko nyonso Tata Mokeli akela, oyo mpenza ya motuya na mokili, eza nde moto. Yo oza na nguya ya koleka biloko nyonso. Ezala banyama, banzete, banini. Yo oza na nguya ya koleka biloko nyonso. Lelo, ata nyama abimi na kati ya zamba na kanda, abimi na mboka, moto akoluka mayele ya kokanga nyama wana. Bambuta banene. Yo oyo mpenza, tozomona ke mokili ezobeba. Nani azobebisa mokili? Biso moko bato. Bazokela biloko ebele oyo mpenza ezoboma bato. Banani bazokela biloko wana? Nde bato. Banani bazomona mpasi? Nde bato. Bilula-lula. Nalingi nazala boye. Ozokende kosambela esika oyo mpenza mpo na basakola. Yo ntango bazosakola wana, bazobikola yo wana, yo esengo. Sala boye, mema boye, tokosala travail, 35 000, 50 000, yo wana osepeli. Mais ya yambo okende kosambela esika, esengeli nani yo okende lobi to nsima lobi. Kota nani na kati ya ndako. Yo oza na molimo. Sambela. Nzela oyo balakisi nga. Esika oyo nazokende kosambela, Tata Mokeli. Est-ce que eza mpenza ya solo? Eza nde esika oyo nga nakende kozwa lobiko? Sambela. Molimo ekolakisa yo. To moto akolota ndoto, amemeli yo mpe sango. Bambuta banene. Tokende banzela kilikili te. Nzoto wana, batela yango. Tozomona bamama lelo bazolanda mpenza masolo oyo ezomemela biso eloko te. Ba Nigeria bango, bokoko na bango bazobimisa yango oyo tobengi na ba karashika. Bamosusu, tokomomona ba série ya ba Hindu oyo tozotala ba Zee Magic, bamama. Nini bazoyekola kuna? kimbanda. Kanda, makambo oyo ya ntina te. Bilula-lula, alataki wolo ya boye, asalaki boye. Yo mpe obosani te bango baza nde ba riche, bamvwama. Yo oza mobola. Olingi ozwa biloko wana. Bobandaki malamu na kati ya libala na bino, boya koyokana. Suka-suka, bokosala nini? Bokabwani. To ekomi koswana na kati ya libala. Landa eloko oyo ekopesa yo mayele. Ozotala film, film wana ekopesa yo nini? Ekotikela yo nini ya motuya na kati ya makanisi? Mpo oyo miso azomona, ekokende nde na makanisi. Oyo matoyi ezoyoka, ekokende nde na makanisi. Mais kani makanisi wana ekozala ya malamu to ya mabe? Sosola. Mais kasi esengeli kaka makanisi ezala mpenza ya malamu. Mpo ya mabe oyo tozozwa, oyo tozomona, tozobwakela baninga mbasu, bamwanza, tokomi kosala baninga mabe. Mais mabe wana, soki ezongeli yo, yo okosepela? Oyo Mfumu Malanda alobi ke lelo na kumi dia mina, na mibeko 10, ekomi ti obwakeli moninga mabe, mabe wana ekozongela yo. Makanisi ya mabe oyo ozotia na baninga, ekozongela yo moko. Yo ndoki, oli mwana ya ngana, mwana na yo moko mpe akufi. Obwakeli moninga mbasu to mwanza, mwanza ezongeli yo moko. Mpo na mabe esila, bambuta baninga. Kasi esengeli nde tosambela na bosolo, tosambela na bomoko. Kingunza mpenza eza lingomba oyo Tata Mokeli apesa nyonso. Kasi moko na moko tosala makasi mpo na tokende liboso. Bambuta banengwa, nakanisi ke oyo Mfumu Malanda auti koteya biso, bambuta banengwa, bolimbisi. Kongo dieti vutuka mu mbandu ya bakulu e. Tukubama lulwena, Kongo dieti vutuka mu mbandu ya bakulu e. Tukubama lulwena. Kongo dieti vutuka mu mbandu ya bakulu e. Tukubama lulwena, Kongo dieti vutuka mu mbandu ya bakulu e. Tukubama lulwena. Ni hana wutewulu ti muntu na muntu mpeve nandi, ha? Mpeve naku bakula yo, sarila yo. Tata Mampungu nguria nsatu ke neto. Mu bifu bio bibote bi tufweti kwe sarila. Satana kena kuma ko, Satana ni beto beno. Ka luwiri, ha? Ngeta. Nsalu zozo za zibi, bidiodio ni Satana. Nge bu kala nsalu za zibi, Satana kamba mu kuvutu kumona asiki pia. Bu ta sala nsalu za zibote, mpeve ya nlongo mu ntima aku zakale. Bo be mabanza mabi mba kunwanisa, ka mu kununga asiki pia. Bungu nge mu nsalu za zibote wena. Muntu wa mbote kazingilaka nsele mputu kani. Zingila kazingilaka. Nge lumbu ti kuta kudia sucre yingi ko buna diabète kubakiri fwiri. Ka bu bâ ko. Même ndoki mu kutubila diabète kalenda ko. Haka yi kuyiturila. Nge tinkuti tiaku tia tsema tiena tomo lusukula ka pasa basa ku buna babansoni. Microbe zi zakala mu tinkuti momo. Ka bu bâ ko. Wo tinkuti ti kalweti, ntio ti mutele malari. Kani wo ka nsamu kaka. E tala malari mpe ma kubakiri, bungu mu tinkuti makotele, nge beni mpe na mwa yike. Bungu mpeve naku. Ntie basila mpeve. Ngatu wazaba mimi kwiza ku ma ntwala. Ngatu wabakula mimi lembo monaka meso e mama. Ngatu wabakula mimi lembo waka makutu e ma. Kâ nge mpeve yina wahonda yo. Allez bita kwizila mu mpila, lembo mwinaka meso e mama kutama zaba. Mfundu zi bata kutêla kutama za wa ko. Bungu mpeve aku yingi wahonda yo. Batata na bamama, mulemvo. Be wuso beto bu tulisaka binsamu ku arts martiaux. Batêle ti honda nerfs za kento. Ngatu bu gwinda nkomi wuma, kuvutandi mona mpasi. Ani buna. Ngondele zo mpe, nta gwinda nkomi ka nta mona mpasi ko. Mbo ka tala tima ti kuntêle wo. Tisisiri miswa, kani tama zaba ko miswa mi kati kota mi kota, zakasa mi nzakasa. Nitu tata watula nseso, watula sensibilité. Ngatu tima ntima ti kwiza wazaba. Nge nerf yo wondele yo. Ka bu ta honda nerf yo, ngana ku nkando mpe wahondele. Cellules zo mpe zahondele. Biabionso biahondele. Katu. Nge wondele connexion ya yandi wowo, wahondela yandi wo na ntongwa, bungu ntongwa ni yandi zabikisaka miamiansoni. Nge connexion yo wondele. Ondes zo zengele. Allez bita kwiza bita kubotele. Nge lumbu titi, ka sala mone tiozi ko. Ka tiozi tingi tieko. Zaba ti masaka fulungula ningana ma kuningana. Bungu ta zaba température, kwa sala zaba température ka bwe ye ko. Ka température mpe ni sala kata sala. Mbi kwa sala zabi ko ti, tiya ka bo tusaka mu nitu. Kulu ya kuta ya, kuta zaba ko ti, ya ta ya. Bungu sensibilité ka sala. Parce que muntu wabela paralysie, hein? Hémiplégie totale, hein? Sens ka sala, kulu ka sala kwa zabi. Bon, kulu ko kamana batika mu ya, mbo kazaba? Kazaba. Bungu sens ka za sala sala. Kani kutu mbo ka buku bwena. Tio timbevo tibele naku tiakaka tivutulu yikama mpe, tiakaka. Bu bwana muntu bwaka nzieta. Bo ke ku nsa malari kata bwa ndeko tiya. Aya kaya. Bo kata vumbuka, nzieta yikatukiri, nti bisari nandi. Mputa. Ni bo tubwana mpe beto, beto na beno mu mpeve. Mpeve ya keti kuzabikisa misamu nge wahonda yo. Kusansaka yo ko nge ta bwa baka mbongo. Mene vuli kekekeka. Makekekeka. Ka mbongo zo bu ta kwenda mpe ziwiri kwa. Peleko bakaka mpe ta sarila, kuta mpe bakaka ni ndandu. Mipata mia bewo, mpeve mpe ya bewo ntia bataka ti sambila, sala, sala, sambila. Bwe ta sarila, mayele mo ma batuhana ngatu weza bisanti, musuni wo. Bungu musuni wo dia wufweti dia, lwata wufweti lwata. Mu baka bima bi dia musuni wo, na bi lwata musuni wo, tabi wabâ na bimvwanza. Bimvwanza bia tomba kwe bia tomba. Kansi mpila mpe kwe bia tombela. Mpila baya bunkete yilembolo ntondo. Ngatu, wukende kwaku ni yaki, yaki. Nge défaut ti kwa ti nkuti ti ngatu wazabakana ku bantu. Tia tibote tiena, wele tia défaut. Ngonda bu yiwa muni fute, ye. Ngonda yiwiri nge tionokene. Zole, tatu, allez, siri tia lwata mbula bwabana na muntu wa kutekela tio. Kusira mu timpwanza ko. Bungu mu mpumbulu ta ko yendele. Ka tala ti mipata miaku wasala tia futa wazoka na wasumba tinkuti tia. Na kwiza kukatula. Wo yela mu katula tio wele mu funda ku luyalu. Ka buna ko? Luyalu yirikiri. Bula kwa tata. Esengeli mpenza tososola oyo Tata Mokeli atia na kati na biso ya motuya. Mpenza, ntango tobelelaka Satana, Satana azalaka te. Satana nde ni mabe oyo ozosala. Tata Mokeli nde ni bolamu oyo ozosala. Kasi esengeli nde tosala bolamu, ye aza nanu na posa na biso. Alingi biso ya solo, Tata Mokeli. Mpenza ni oyo balobi te, yo kasi na nzoto na yo oboma molimo. Molimo ni ye moto akolakisa yo mabe oyo ezoyaka na nsima, to bolamu, makambo oyo nini okokutana na yango. Mais yo okipaka yango te, mpo obokola yango te, yango elakisaka yo lisusu ata likambo te. Lokola ndenge mfumu asosoli, ntango bango bakosala karaté, akobetaka engebene na nzete to na nini, akobomaka ba veine wana, ye ayokaka lisusu mpasi te. Mais abosani te, ntango mosusu ezala nyoka akoki koswa yo, okoyoka lisusu mpasi te. Lokola moto oyo abela paralysé, maboko ekufa to makolo ekufa, ata ke azozika, akoyeba te. To oyo babelaka maladi ya ndeke, akoki kokweya pembeni ya moto, azoyeba lisusu te. Mais ntango akolamuka, akomi nani? Na pota. Ekomi bokono mibale. Po nyonso oyo wana esengeli ekendaka na bongo, bongo ayeba ti awa mosapi ezwi boye, lokolo ezwi boye. Mais yo, bongo azoyeba lisusu te mosuni to nzoto azomona nini. Eza mpe ndenge moko na biso bato oyo tokokaka lisusu kobokola molimo na kati na biso te. Makambo nyonso ezoyela biso, ekomi kaka nde ya pasi. Ni oyo baloba te, esengeli ntango tozosambela, tozosala, tozosala, tozosambela. Mpo na kolesa mosuni oyo, esengeli okende koluka mpe mbongo. Mais kasi, okoki kokangama kaka na kolukaka mosolo te, otiki losambo. Ni oyo balobi wana nde obomi nde molimo. Ntango makambo ekoyela yo, okoyeba lisusu te. Molimo, moyen ayebisa yo, eza lisusu te. Bambuta banengwa, ni oyo mpenza bateyi biso, mabe ni biso moko, bolamu mpe ni biso moko. Tosala makasi mpo na bolamu ekende liboso, bambuta banengwa, bolimbisa biso. Dila tuta dila bu sambila ni mpasi kwa bu se bu kani miamiansoni bantu kata yiturisa ntoto nti kani bu tuka sambila ni bu tuka bwana. Ka tuta ma zaba ko. Ni hana batâ ti nguria musamu mpeve ta honda. Ni mu bâ makwela. Me tata bweri kuntelaka, bu beri bâ mukento kwela tuka bonga musuari wa yitarisa wo. Kana makwela mbo mabaka mabako. Ni bâ kwa ti salu sala, ni bâ kwa ti nkari ta toko ya yula mu mpeve. Kata we? Kani yo nkari ya nge, mbo bu singa ne, ebu ebu, ni pusa kwe pusa. Nge dio bakala dia ngulu diata mbo bu tomo singana bungu bifu biena na ni bena nge mbo bu ba. Kâ nge mweni kwaku mbazi. Wo mukento ninga ni bwabu mweni kwaku mbazi, bu kwe tula mu kati ni mpandu kamana nlola bu kalolaka. Bungu mpeve ka tuka ku mu yula. Nsangu ba basambilaka batâ ke bo. Konso diambu di dinga vanga yirika toko nora songelaka kumi. Ka buna ko? Disambili bo têlaka ti diambu ni diambu di yirika, toko ra songa ku tata Mpungu ni bo katâka, toko ra songela ko meno. Ko yandi ni nani, ku kabâ kwa zebi ko ta mu songela. Wo ti numéro ya téléphone nandi naku. Kâ mu tio ti katula mu kati dia nge beni, ni momo. Tala nge kuta lenda ko, ni hana tê ti mpangi aku ni ku lotolo ndozi. Peleko tisielo tieka ni tomo kubama nguria kubama, bakiri nsangu za nge kulwengese. Nsangu zi kabakiri aru ko nge beni zi tukiri. Muntu ka lembolo, ame anglais ka nzebi zonza ko. Ma mutêle ti nge zebi zonza anglais. A nge ko tambika me nge ko yandi zebi anglais ka mutulusa. Ka bwa wa ko? Ni bo ka bitu bâ mu mpeve. Tala nge beni kutokola tekela na mabanza ko. Ka kwena muntu kubakila nsangu. Ndunzi aku, a nge yandi kabakulaka ko. Kena nzena hana ko yandi, tomo kubama kalwengaka. Wele zonza ko yandi, ngati, wena ngangu zi kazi kutêla mu wo kalendi wila. Wizi kuzonzela, wiri makutu. Mu makutu ma kimpeve ma wahonda. Meso ma kimpeve ma wahonda. Nseso zaku zamana honda, sensibilité ka sala naku, muntu mu bakula mu kukwizila. Kâ diambu tata ti tukula lotolo ndozi. Nzila ta kwenda, tukula lotolo ndozi. Tala bubote yena, tala bubi yena. Diambu yirika ni dia kwaku, ni ba ku fête ba ku mani kuma. Beto na beno mwendo buna. Tuta kwenda. Discernement kani. Allez mabenga, ka buna ko ntiangu batêle bu. Tabeno beto kibeni. Beto kibeni ku mbanzulu za zibote, ku nzonzolo za zibote, ku nsalulu na nziatulu za zibote. Abu pia, ka kwena miole na mitatu ko. Tekela na tima mboko bakuyikila tima. Kâ muntu wa nge beni bweri na bweri. Mpeve ke wakwizakala mu kati diaku. Ambe mpeve ki kamona ntongwa. Bongo batêle kaka nguri. Nzele ka mu banza ka sente ya tiembele ntongwa bongo. Tasala na bongo rango batula ro ntongwa ni ntente kwa zena ngati katomo bwana. Na furi na matu na ntongwa. Furi ngolo zingi. Ntiaba ntula buna ngati katomo bwana biabiansoni. Kâ nge yandi basala ntente nge wele mu kubisa. Mu mbanzulu zaku za zibi, mavanga maku mamabi, kubisi ntongwa zaku bongo. Allez, waka sebuka bu ta futu bâ ko. Ni kulukuta kwa wakata kwe, kulukuti. Ntiangu mu kumira mina batutêle ti bulemvo bwa mu ntima, ni bo bupetesaka bongo. Ntongwa ngati bâ ni bulemvo lemvo. Batata na bamama, nlemvo eno. Mpandu mu ngezo ka wiri, eh? Meno nkesi mi ntumaka muntu wakwe yaka mbe kwa konso mavula mankaka, bungu mpeve kata kwe tomba. Bungu ni sarisa kata. Me sarisa ni sarisa bu tieleka. Me ka nzololo bo ko. Me bantu bakwiza bungu nta, ana kutumina, bo bu wiziri ko, bo zabiri ko, bo siri ko. Ambo ntete wizi ku sito kulombaka. Ngati me mpe wa mbi kwandi. Ni kusonga ti tintu tia tibote, ka ku ntia kati bia ka kwani, salaka, sweka ni swekaka. Bungu ni salaka me, ni manzo kana na kutêla me ko. Me mbandu toka bu tieleka yitama tomba, tasunga bantu. Tasunga bantu. Beno muti nuku hana tia, traitement nuku hana kwa, wo 4500. Nuku baka bio 3000, 3000, 1500 dina ndile, ka déplacement ku mfutiriri ki. Bo journée yoyo ku me bo nketi saka. Tamu. Bungu mayela ma nzele sa mbakiri biakaka. Kaka nana sa ko ti, eka kwa tienze nuku hana taxi. Salu tia mpeve wuna ta dingila main d'œuvre, bunsungu busiri. Nge tia entreprise tia lunga, wakana mipata mingi. Ntiangu, eka mupelo kampe luku dia mpata, bungu ku séminaire mbongo za zingi dukisaka. Ngana kampe mbongo lembo ya lembo. Tala. Tio ti bakiri mwe bubu, nge mpe dila wowo, kanda diri mu bu, nkete kuvulani yokesa bwa bwingi. Traitement ya 3000 ba, kâ nge wele ta 150 000 ka bubo tiako. Bwe ka bwivi. Buta ba 3000 ni ta funda. Mu ntangu zakaka bu katula kuna bima bineki ntalu. Eka, lo kati na kati, wo nkama yisala mpe dila makaya. Bu bana bu tieleka mpe ta, nkama tatu yisala ka makaya bo ka nsumbiri zo. Nge bu ta zi karisa zo koko. Bungu kumira mina ni mio kata kutu longa, kata kutu tuma. Beno mio ka luta me sarila ko. Ka mpandu luta kwe tombe. Lusalusu luta kwe tombe. Ni bo lubakila lo. Lusalusu nge beni. Beno ta wizila? Ngeta. Ni sa kwa ti mpandu nge beni. Ngeta. Me bo ni vuna bo nzebi ka nti ni vuna ka. Me beni mbangi ntete ni me beni. Kani kuna ba dingila kuma kwa, kaka ko me beni nde ni tombelaka. Ka ngolo ni saka ni banzila ni muntu mubi. Tio ni, wo ni nguria nkisi kuna na ngolo. Kani banzila ni muntu mubi kani nionge nandi muntu. Nge fwe nkabu zandi. Namona mpasi zandi, mu ngati mbazi namona nsayi. Na nionga na muntu, masumu ma mpamba kwa nta sala. Miamiansoni nge beni. Mpeve ka kutwarisa, bonga mpeve wa ntekisa ku ma ntwala. Mpeve ka kutêla tia, mbazi nge bela bela. A mu lumingu mu nge bela bela sama, yela, nsayi mbaki. Ka nge sambila sambila kaka ni ndozi kulota kaka samu kutula mbazi. Yeka trucage. Bon, mpeve aku ku vacances yele. Ka bu taba ko seko na luwawa nuna. Mpeve aku nsaka tanu baku zabikisa bungu mpeve zabikisa, mpeve lwengesa, mpeve sungika. Ka nge kata ku zabikisa, kata ku lwengesa, kata ku sunga ko. Ennemi lwena. Tala kuna ennemi kumba kusungika. Bungu tala muntu kali kusanaka kwiza kutêla mu musamu ko. Mika, ana kwene abeti kwa bantu bata kunkana mwana bakolo mpimpa ni manisa ta kumanisa. Allez, bo bandaka ni muntu wutumule ku nzolo, wegana. Anse kasi. Têla kuzu kuntêla mpimpa kusakila anu kuzu duka kwa kutala batêle, kutala batêle. Ka tala, diki, jaloux ya me yena. Nsayi mbe tumu baka mba tumu mwana plan za zinga. Buna ko. Bungu jaloux ya me yena. Kazula kuma na ba mu luzingu mu. Aninga, ni mbo nziri toma ngati kavuma ngati kazaba. Ma nsusu katomo, kuba. Mbo kani mpe na ntangu ni dila kene bakuzi kubwila. Buna batata na bamama. Luzolo lwa kunsekene za mu ntima. Meno bakisa kwa nene kulu bakisa meke na lugana lusalusu. Ka luwiri ya? Meke na lugana mpano, kana lugana kani ntima. Bakisa kwa nene kulu bakisa mwanda mbo mbakiri me. Me mi ta sarila meno, ni mi ta bana na miwulu wawu na tata ma Mpungu. Me tifwanikisa kwa nta songela ko beno. Muna muntu me mpilani. Me bo ntelamane gabarit na me bena usani yeneno. Aka mi semena ni me gabarit ani. Nge mpe bu tabaka mi ta kutêla mu gabarit aku mpe mi kwendela. Enka sukulu. Ezala bomoko na kati ya molimo na biso. Kasi soki tomonaka mpasi nde mpona totikaka molimo na biso ya kokufa. Kasi molimo ni moto akolakisa biso eloko ni eloko olingi osala, esengeli opesa nani na losambo. Esengeli otuna nani molimo alakisa yo. Ezala ata libala, oluli mwasi, pesa yango na losambo. Molimo alakisa yo. Mosala olingi osala, pesa yango na losambo. Nyonso, ezala mombongo olingi osala, pesa yango na losambo, bambuta baninga. Mais kasi yo soki ozosambela, ozozwa eyano te, molimo ezolobisa yo, ezolakisa yo te, yeba ke yo mpenza molimo eza ya kokufa. To ndenge mfumu apesi ndakisa, esika bongo na yo ezalaka, po bongo ezalaka pete-pete. Ya yo ekoma nde makasi. Mpo na bisalasala na makambo oyo ya mabe otia na makanisi na yo, otia na kati ya pema na yo, molimo na yo mpenza ezalaka susu na makasi te. Bambuta baninga, mfumu alobi ke ye mpenza asepelaka te ntango tolelaka, lelaka na kokenda koluka losambo, lusalusu, lobiko, tokendaka koluka nguya. Moto na moto aza na nguya na ye, oyo Tata mokili atia na kati na ye. Nguya ya molimo eza na kati na yo. Soki mpenza yango esalaka te, po yo moko osalaka makasi te ya kotombola yango. Mais kasi, oyo nguya eza na kati na yo, eza kaka bizaleli kosala ti yango ekola, molimo na yo ebanda komona. Moninga to ndeko akoki kosunga yo. Mpo na ndenge alobi, lelo osambeli, ozwi eyano te, mais kasi eyano ekoki kobimela na ndeko to moninga avandi pembeni, po ye aza makasi na losambo, to aza mpenza elongo na molimo oyo azosala na kati na yo, akoya kopesa sango epai na ye, aye kotikela yo yango. Mais kasi nde, ntango ozotiaka elikya, nakende losambo, po Mfumu Malanda aza kuna, ye moto akosala nyonso te. Ye mpe, ntango azosambela mpenza na makasi na ye, na ndenge elikya na ye, ni ndenge mpe azozwela. Yo mpe ntango ozoyaka, na elikya ozotia, na ndenge ya bizaleli na yo, ye akosunga yo kaka na kopesa yo mwa mateya to makanisi mpo na yo mpe molimo elakisa yo. Ni wana, ntango ayambaka bato mingi, atunaka: "Nani moto alakisi yo awa?" Mpenza, yambo okoma awa, osengaki nzela, esengeli moto na moto amiyeba. Esengeli moto na moto azala elongo na molimo oyo Tata Mokeli atia na kati na ye. Mpasi nde tokima kaka mabe. Lokola biso toza na mibeko 10, na mibeko 10 balobi nani? Esengeli tomikitisa. Kanda-kanda, ozobebisa molimo na yo. Ozobebisa pema na yo. Ozotia masumu na kati na yo. E yango molimo ekozala lisusu penepene na yo te. Bambuta banengwa. Ni wana balobi na biso te, lusalusu na biso eza mpe ya mbongo te. Eza mpe ya mbongo te. Yo, ntango bokendaka kobimisa mbongo na bisika mosusu, lokola eloko ya 3000 ya kosomba, soki makasa, soki banzete ya 3000, bakomi koya kosenga yo 150 000. Tokotala peut-être epai ya basango, lokola bango bayekolaka, babimisaka mbongo ebele mpo na azala na nguya wana, mais kasi ya biso bangunza eza ya koteka te. Mpo eza na esika oyo tokendaka koyekola molimo te. Yango ezala na kati na yo. E ntango Tata Mokeli azopesa yo nguya wana ya kobikisaka bato, eza te ke ya koliaka mbongo ya bato. Bambuta banengwa, kasi moko na moko esengeli molimo elakisa ye, elobela ye, mpo moto na moto aza na molimo na kati na ye, mpo na totelanganaka lisusu te. Soki yango eyebisaka biso te, mpo ni mabe, esengeli tosala makasi ya kobenganaka makanisi ya mabe, bizaleli ya mabe. Bambuta banengwa, bolimbisa biso. Nzobi moko yela mwanga se bu yelele nzele mona. Ozengi wa bonga longi yelele nzele mona. Nzobi moko yela mwanga se bu yelele nzele mona. Ozengi wa bonga longi yelele nzele mona. Beto bakulu beto tubengola bu yelele nzele mona. Ozengi wa bonga longi yelele nzele mona. Nzobi moko yela mwanga se bu yelele nzele mona. Ozengi wa bonga longi yelele nzele mona. Nzobi moko yela mwanga se bu yelele nzele mona. Ozengi wa bonga longi yelele nzele mona. Nzobi moko yela mwanga se bu yelele nzele mona. Ozengi wa bonga longi yelele nzele mona. Banlongo tukubamane. Ngeta. Eka mu miamiansoni mi tusiri mu mbazi, ngati muntu wena nsangu, peleko biyuvu, question. Peleko nsangu zo kwa bakamane nazo ku matolo, peleko mu zi lwengese ndunzi, zidelakane songa ayuti. Yina ntangu tukakabasana nsangu. Tiyuvu, question, zabikisa kwa nsangu, yina ntangu. Ye nkasukulu? Etia. Tuna ya kotuna, to aza na kopesa mwa basango oyo ekoki koyela na bandoto, to molimo elakisi ye, na oyo etali mpenza losambo na biso ya lelo. Ekomi ntango nde ya kokabola basango ya kati ya kilokela na biso, bambuta banengwa bolingo. Matondo. Banlongo tukubamane. Ngeta. Mu lumingu lwawu lu, tala bantu beko babutukiri. Tuka tina tia ntete lundi, mardi, mercredi na lumbu tia wuti. Babakubikila tiya. Ko tuna, ko bena nsangu za bakungenela. Bo tulombela babo mu lumingu mwamu bayikamane mu vwa. Bonso batâka ti anniversaire, eh? Bu bayôka mu mbazi, babalombela nsangu. Lamana sa kwa ti bo basiri mpe tata. Ntete kimokisi, mfumu ya bamakesa. Ntete kabutuka toko tisila lokela tiandi. Ka basingane kwa mpaturi kwa mfumu bele. Bambuta banengwa, na lomingo oyo tozali, soki eza na bandeko oyo babotama wuta ebandeli ya lomingo oyo tii lelo, bakoleka na kati, sikoyo te, bakoyebisa bango, bakopesa bango mwa ntango, bakoleka na kati mpo na kosambela na bango, mpo na kobondela na bango, mpo na bango, bambuta banengwa bolingo. Matondi. Banlongo tukubamane. Ngeta. Eka, nlangu tukubika, tumini mana kubika nlangu. Ka wena wa lusakumunu ko, mu bungu lusingamisa kwa bitini. Tuwisane, ha? Ngeta. Bu tamana bu twahana ku lusakumunu, bwisi mbo bu toma vutu lambuka. Takengeleno, hata mpimpa dina, banze bu bwisi mbo kuti lambuka fioti. Tata Mpungu katusila nlemvo, timini tieto tunyakisi. Kala ko toka ni kota mu kati, tukubika titini. Mpeve ya nlongo tulombele kaka. Kiadi yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka. Kiadi yaye. Mpeve ya nlongo tulombele kaka. Tieleka kiadi yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka. Kiadi yaye. Mpeve ya nlongo tulombele. Tieleka kiadi yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka. Kiadi yaye. Mpeve ya nlongo tulombele kaka. Tieleka kiadi yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka. Kiadi yaye. Batata na bamama tusambila. Tieleka kiadi yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka. Kiadi yaye. Batata na bamama tusambila se dieto. Kiadi yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka. Kiadi yaye. Oh, mpeve ya nlongo tulombele kaka. Tieleka kiadi yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka. Kiadi yaye. Mpeve ya nlongo tulombele beto. Tieleka kiadi yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka. Kiadi yaye. Mpeve ya nlongo tulombele beto. Tieleka kiadi yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka. Kiadi yaye. Mpeve ya nlongo tulombele kaka. Kiadi yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka. Kiadi yaye. Mpeve ya nlongo tulombele kaka. Tieleka kiadi yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka. Kiadi yaye. Banlongo banonga tubengola se dieto. Tieleka kiadi yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka. Kiadi yaye. Banonga tubengola se dieto. Tieleka kiadi yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka. Kiadi yaye. Mpeve ya nlongo tulombele kaka. Kiadi yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka. Kiadi yaye. Nlongo tiayala bo mu beto. Mpeve ya nlongo tiayala bo mu beto. Mpeve ya nlongo tiayala bo mu beto. Mpeve ya nlongo tiayala bo mu beto. Oh, mu beto, mpeve ya nlongo tiayala bo mu beto. Oh, mu beto, mpeve ya nlongo tiayala bo mu beto. Tulomba kwe tata, tutelela musamu. Mpeve ya nlongo tiayala bo mu beto. Oh, mu beto, mpeve ya nlongo tiayala bo mu beto. Oh, mu beto, mpeve ya nlongo tiayala bo mu beto. Oh, mu beto. Batula babole. Oh, mu beto, mpeve ya nlongo tiayala bo mu beto. Oh, mu beto, mpeve ya nlongo tiayala bo mu beto. Oh, mu beto, mpeve ya nlongo tiayala bo mu beto. Oh, mu beto. Tuka ku mama Esola Dieu Makulisa, ku mama Malanda. Tata wabawila. Tikutuba tia tibiti tia kangolo tia tikampuka. Yesu ba me mutata. Tata wabawila. Mzee Makana Nkatu. Omo towela tama mbongo beto towela. Zimbazi za Omo towela tama mbongo beto towela. Tata wabawela. kulata wabawila. Mfumu towela, ta Mampungu beto towela. Mfumu towela, ta Mampungu beto towela. Mfumu towela, ta Mampungu beto towela. Buna Mpungu sele toto tilomba Mfumu. Tata wabawila. Tata wabawila. Mfumu towela, ta Mampungu beto towela. Mfumu towela, ta Mampungu beto towela. Mu malonde mu nza yayo. sere tu bu tuyonza maninga beto babansoni konso muntu wena madiambu meti kunkwayisa, yifitikisa. Mia mwela, mia kinsuni, batweka, batulomboloka, be ku makata na mbanza nzinzi, mvita ze kuna mitoto mina, mia wila Matsoua mu Kongo, tata Ntane Malela kena ta kwe nwani. Te ku luyalu bena mfumu belela telama luminganga ba tata Kinwani ka kusakana kwa mbeno nkumbu ya tata Matsoua. Amicale ni sungamana bitini biabiansoni, diwila dilu kututariri. Bonso bwe mpisa Kongo, tata Kisina ke bankaka. Tutelamana kwa tata Nzungu. Bitembo na bivita bia tata ka bidi delakana ko tatamana. Mpasi zila mona ka za mpamba ko. Nate mbongi ya twena mfumu Amicale ya yizakale. Ka mina yila mampimpa na mwene luzabu kwa nge tata banga makela beti sungamana. Wasisa fulu ki tata Ndebeke Mwanga Nzimbu Malanda Mungulu Muntele, wasonga tio ku lusambulu. Tata beto tusiri tukwe di mafwa. Kangana tati kanganana, ni katsoka babo. Eka tata, tala busa busa kwa buri. Tala musamu wa mpamba kwa buri. Tala wa mazeza kwa buri. Ka wena wa bunsungu ko. Wa buna buna kwa bonso bonso kwa buri. Buna. Nguria bwa beno bata banzila bawu, banunga kwawu. Ka tati nguria timbangi. Nguria tinsirulu. Tuni tiya tuna yika tata ngolo. Tiya, tiya, tiya mpeve kwe bena Kongo mu timbangi ta tiya. Mpeve ngunza ni mu tiya, lemba ni tiya, mbongi ni tiya. Beto tiya tutu, twa tuheni luve e ngunda muna misaka, mutu tutasila timbangi tuka mu laki kalolo, e konso ntangu. Babaku bizi bena mvita mpe za makanda. Vula vula mafwa ma tusisiri ba yeto kwa batata kwa bamama, muta mu monasana mpasi. Ni tusisiri babo, naka babo. Beto ni bu tulombele. Tibutunga ta tibi, murte tuki makaka bayele kutunama ta seka, ta bima ye kutulani. Zingu ka titomandi. Bakaka makwela ma mpimpa, ndilu za mpimpa. Buna tata mutusi yekole kwa babaku. Bakaka miela miaku ka mitomandi. Bazengomana babo, tata ni bu tulombele ka nge bo zololo. Mboka kwa ya bantu bamona mpasi ya luse na ntoto. Bayokele bumpamburi, bayokele makela, ni baka bakwe nuki. Nungi, bazolo yirika mavanga, na sala mavanga mabote nkatu. Ambe nga tukokesela kumira mina, rita kamba mvilukulu zola bantu kata bantu makedika mpemba buleva mutima tuma manu zabu nga mfonka. Ambe wutelo ti mpeve kumira mina katutekela na katulanda babo deride. Na bilwazi bia kumira mina watuhene. Ka tata ni temu mpila haka tukena, mpasi mpila yibona bo. Bena bimbevo, bina bakula, bena konto bakula. Be bakangama ku bitemo bia bandoki, batola kaba kaba siri zimbizi. Be bakangama ku zi maison, zazo tata miela mia beti sietula. Mu mpungu za mvaza misile bene miyeka bonsono tata, kuna vutu banzila, mu baku bene ko. Ndunza zo mana sietula, mana barula tata, mana wumuna. Beto ntukulombele nlemvo aku. Nza ya beto babansoni. Wuna sarila bubote, bubote bana ka mwena bansayi. Wuna sarila mbiandi, mbiandi mu nitu andi, na mboka na bana bateleka na mifu, nkondi yengo. Ngati beza titikiri, ko baba lomolo muna bitezi muna mana mavanga muna. Tata nga pene mutala, ambo ka buna buna bu, nza bo ka wayirikila yo, ni bu tukulombele. Beno lwatala malumi nganga mu ntoto nsi wa nkaka, makanda na ka makanda. Mu bungu dia nungisa kimbangi kia bumpungu, mu bubote mu ndunza bumpungu. Diela dia Mpungu tulombele tuka mu ntangu yayi, tata kaba bitini biaku. Nkabone za bitini bia mina mbote. Mbi diatuka komba kavaika mbote temuka. Tata, mayela babeti kutulongesa, eka mia mibote mbo tubonga, mia mibi kwa tukala. Bala beti tanga, beti longoka. Mu nzo mikanda bena ta kwenda. Tuka, bena sa zi CEP. Bena sa zi BEPC. Bena sa tuka zi bac. Bena sa zi licence vo zi master, bioka doctorat, bioka bia nkama kulu. Tata, bala beti kota, mu bungu dia yoka. Tuka, mu classe supérieure, wubele nge tata, wube na mayela ma wube yoke. Mama bote ma zibula ndunzi tata nda hani nzila. Nga mo masieta kasa ndunzi nkatu. Vula vula lusansu lweto lwa kimpeve nkatu. Lusansu lweto mu mpeve. Ka meme kaka, mu bungu dia lusansu lwa nza yayi, nkondi yengo. Ni bu tulombele tata. Ka kuna bala balesa timfuna tintiete ko. Ti yandi kalombo luzolo mwana wo. Bu kalombo lwa zolo, ntia kabâ na mayela, ntia kabokesa, ntia kasala, kasieta, katula nsimu kabâ na mayela, nkatu tata. Mwana wo ntia kalama, ntia kakwela, basiri ka nsobi na batulaka mu gumu na mafula, nkatu tata. Mwana wo, ntia kasala, ntia kata nkari, buna basiri ka nsobi bo, tata nkatu. Mu zo bandi kabâ kwandi. Mwana wo ntia kazibuka mu mpeve, kabakula mitu yirika ka beto, bakengi bidimbu, bakengi meso ma kimpeve, bakengi bakutu ma kimpeve. Diaku tata ka dieto ko. Muna mia mia nkama kulu mbo ko yiriki mabi, mu timfuna mu tintiete, tata diloko diaku. Beto dzuna lemba mi tulombele. Dzuna lemba mi, dzuna lemba mi tulombele. Yenge kasala katula bisiele biaku bikukonkotela mpimpa ka mwini. Wuna siri kiminu kiandi kwa nge mfumu ka muna butieleka bwaku. Lusalusu lwa mpeve tukekolo tata, babaku be mu mpasi. Tala bimbevo bia misisi bia nerf. Tala bimbevo bia rhumatisme. Tala bimbevo bia moyo mpila ka mpila bata tubila zi cancer. Zi bata telamana tuka mu ntangu yayi mfumu. O dilokolo diaku. Zi tension zi bata telamana mu ntangu yayi. Zi glycémie zi bata tambula vo zi diabète tata. Bimbevo mpila ka mpila bata tubila babo, bata sibila babo. Tata ka bo têle biselo biaku. Ntangu yita tofoka babo ni bata tula mu mabi. Tata, bu banza wusukiri. Mu nza ya mpila ya wini mpasi na mpasi. Tata ka buta ma yakula ko. Bula ti mbembo na tete diambu, mu ntoto nti wa nkaka, bantu kuvutulula matondo. Nzila yi bazimbakana bakala magambu tumulanda nguna nzila. Mpeve tazimbakana, tabakula mpeve tasarila yo tata. Mpeve ngunza, ya yala bwa yala nsanda. Mpeve kumira mina, ya yala bwa yala nsanda. Bonso ntwarisi kumira mina, ka yala bwa yala nsanda. Ni dio tulombele lusalusu, bwe bakangama basutuka. Miele miakangama miasutuka tata, batu batulumbuluka basiri minu ha mfumu. Leku wendi inga inga detila. Sia tuta lungila mu bikonko na biabiansoni tata. Muna ntoto, vava ntoto, mikoko mitia, muna mazulu. O tata, mu lulendo lwa mupepe tulombele. Mu lulendo lwa nlangu tulombele, mu lulendo lwa mbangu tulombele. Mu lulendo lwa ntoto tulombele, mu ntoto mwana miongo, mabenga, masanga, masese, matari. Bonso batambula mpasi nsoni mfwilu, nzita mosi tukengi. Yizeno tabundeno mpandu, ka tuvambuli mpandu ko. Mwe mona ni mona, mwe wa ni wa, mwe zaba ni zaba. Buna tulombele nungu muna lemba. O tata, sala kwaku. Zibula tata, katira babaku. Zibula kwaku tata, zibula kwaku. Zibula kwaku mfumu, twarisa kwaku, mu lulendo lwaku baku. Niwe kwa zonsono, antu kwa zulu, ni kwa basuka ngoma mvulu mvulu seto, ngeta. Ngeta. Zimbienga ya, ya. Zimbienga ya. Zimbienga ya. Oh, zimbienga za Satana wadiata zo. Oh, zimbienga ya, ya. Oh, zimbienga ya. Zimbienga ya. Oh, zimbienga za Satana wadiata zo. Biselo bia Mpungu bakangama. Oh, mu lulendo lwa Satana bakangama yo. Buna balomba lemvo bayambululu. Oh, zimbienga za Satana wadiata zo. Bena Kongo bakangama. Oh, mu lulendo lwa Satana bakangama yo. Buna balomba lemvo bayambululu. Oh, zimbienga za Satana wadiata zo. Oh, zimbienga ya, ya. Oh, zimbienga ya, ya. Zimbienga ya. Oh, zimbienga za Satana wadiata zo. Oh, batata zeto bakangama. Oh, mu lulendo lwa Satana bakangama na. Buna balomba lemvo bayambululu. Oh, zimbienga za Satana wadiata zo. Oh, bamama zeto bakangama. Oh, mu lulendo lwa Satana bakangama na. Buna balomba lemvo bayambululu. Oh, zimbienga za Satana wadiata zo. Ah, kwa bindende bakangama. Oh, mu lulendo lwa Satana bakangama na. Buna balomba lemvo bayambululu. Oh, zimbienga za Satana wadiata zo. Ah, zimbienga ya, ya. Oh, zimbienga ya. Zimbienga ya. Oh, zimbienga za Satana wadiata zo. Ah, biba bieto bakangama. Oh, mu lulendo lwa Satana bakangama na. Buna balomba lemvo bayambululu. Oh, zimbienga za Satana wadiata zo. Ah, zimbienga ya, ya. Oh, zimbienga ya. Zimbienga ya. Oh, zimbienga za Satana wadiata zo. Tata, dimba sambu ti tale ti bala bata madila. Tata, dimba sambu ti tale ti bala bata madila. Basi wa dimbulu dimba sambu ti taleno bala bata madila. Tata, dimba sambu ti tale ti bala bata madila. Kwe bandongolo dimba sambu ti taleno bala bata madila. Tata, dimba sambu ti tale ti bala bata madila. Tata, dimba sambu ti tale ti bala bata madila. Tata, dimba sambu ti tale ti bala bata madila. Mpe mpemba lu dimba sambu ti taleno bala bata madila. Tata, dimba sambu ti tale ti bala bata madila. Eta bu tuti tatamana babaku, badinga mpimpa balembana, badinga mwino balembana. Kolo bamona badinga na wuta badinga singa mona tari. Mpini za nge tulombela kati dia biselo biaku. Miela miawu mia vundumuka bakubula bumpungu bwaku tia twaku talema mu bawu. Tio ti takatuka kati dia babaku mfumu, bamona butieleka bwaku. Ambo kambe mbongi ni bobo yita matela, wo tulila mbongi fweti mona lulendo lwaku, ti bakula lulendo lwaku fweti mona bunene bwaku. Ni dina tata nzekwele baku mfumu tuka mu ntangu yayi. Mu kiminu kia muna muntu muntu bo mikayulu miandi na bo bidimbu biandi mfumu tata katambula. Batweka, batulombolo bwa benda ndambu ka ndambu mfumu. Luswaswanu lwa ba mu buna babele, kwa mbazi na muna mbazi, ngonda ye kata wa. Muna tata mia mibi mia sala, mia mibote, tabonga mia tatamana, te mansuka mazingu, ta muna muntu muntu. Ndunzi kilunzi e nitu, bonso nsaku Mpanzu Nzinga wasingana. Mpini zaku tulombela kati dia bisielo biaku tata. Bonso bamona badinga na tari, badinga sengomona tari. Badinga bumba ntemba, badinga bumba mamba, badinga bumba tiya. Babalemba na ntsika munu ntoto tulombele. Oh, mfumu, wuna lenda mu konta makengela ma ntoto, buna zaka sa timfunia. Kadila makela, ku yandi kusiri kiminu, vula vula tele timbangi mu kumira mina. Tata, me mona ni mona, me kwa ni kwa, me zaba ni zaba. Lulendo lwa bakulukulu beto tulombela singana bonso wuna timbangi ta lemba. Oh, Mpungu, ma lemba, lemba na kali mo monso no, lembanga. Ni tuna lomba mama wa ndombi, wiza sala mu kanda di mfumu de titimuka, mama. Mama Mpulu, akabulu tele tuka, mama Nkama Mbangi, tata Mbemba Zula, twasa nkangu ewu. Yizeno basala kati dia bisielo bina kati dia bala beno mu nsaku Mpanzu Nzinga, bonso kilongo mazo mayala. Tata, ndio tukulombele, wiza wasala. Lumbu kio bo ni banza kio, wa lulendo, lumbu kio bo ni banza kio, bayeta mpasi bamona, lumbu kio bo ni banza kio, bari bono, lumbu kio bo ni banza kio, bankaka mpasi bamona, lumbu kio bo ni banza kio, bari bono, lumbu kio bo ni banza kio, bankaka mpasi bamona, lumbu kio bo ni banza kio. we banunga. Banunga, bamenunga kwa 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 we banunga. Banunga, bamenunga. Banlongo tukwamane. Kiese na kiese ko. Kiese. Mpeve ka bimpungu ko. Mpeve bunsungu. Ka tuwiri, eh? Eta. Mpeve bunsungu. Mpeve tumamane, eh? Eta. Mwana tambula. Mwana dia. Mwana bukolo. Mwana fwa nsatu. Ka lunandi kukutuka kwa mpamba ndemvo eno. Nza wuma yeka. Mpeve ya nlongo mu sala yeka. Bu kuba kubaka kani tima ko. Kutula mpe kani wuma ko. Tuwisane? Ta. Tatumamaneno ka ntwari sete kumiri, ha? Mina. Ni yandi kwa siri neto. Weno mu tumamana kumira mina mimu tariri. Ngolo musamu ta kulutela. Ka zisiri ha nsaka ko. Ka zisiri ha nsaka ko. Mpeve mukuluntu kwandi. Ka batumana kwa mpeve, nsendo awu baka ba, baka ba. Balumbu tumamana kwa mpeve, nsembolo zawu kokela zi ba kokela. Te ku ntia mafwa, landa mikutu, landa, beto tusiri ba mbangi. Samu wo wa batu kututela, zulu batugene kaka. Tasarileno luzolo. Aka luzolo bo tusarila lwe, luzolo mpe ni ntia. Twasarila luzolo. Mbala zazingi ntulaka nsangu zo kata kwa nati, luzolo lukondolo, luzolo lukondolo, tasarileno luzolo. Kata babingi batimuka. Bakondolo luzolo. A nkunga mpe walutangaga. E bo bakondolo luzolo, basukina kwa mu nzila, mfumu beto wa. Eh, ya, ye, bo basukina kwa mu nzila, mfumu beto wa. Mato, kondo luzolo, sukina mu nzila, ka kuna tima ti sako. A mpandu za kwa zena ko. Ngangu za kwa zena ko. Bimvwama bie bena ko nge bikwi bundila tulu mutoto nti wa nkaka wa mpila ya wi mu lumbu tia wuti. Nlemvo eno. Kaleno na magambo. Ntangu etiri neno ndambu. Tavilukeno kweto. Ka luwiri, eh? Ngeta. Bo tata tasimbileno kumira mina. Tavilukeno. Tasala luzolo lwa nguria luzolo. Musibu ngolo wuta ba nlemvo eno. Kani luswekelaka nsamu. Meno mpe nitaka kuma mituka. Ka wusira ko ti muntu kusemba, ndoki ka vutu lenda kumufina muntu. Ka nsembolo ngolo zingi ziba. C'est-à-dire nge beni na nge beni kwa bakiri mvutu. Bo ka buta banza nge beni bakiri mvutu. Ese ya luzebi ese ka ye basila yo. AVC. AVC. Bu vulu banza ngolo mu nkesi, AVC. Bu vulu nionga mabanza mpe, AVC. Ngeri ta landa, yo test kwa yina. Ni nguria mwendo me kata kwenda. Yo ni mpeve, tata ti mpeve fweti ba mu standard. A bitini bio bineti. Kunaka yandi équilibre. Ku kwandi équilibre. Kutekela yandi ku landi, landi. Wa babu derede. Kuvulani kwe baki nkisi. Kuvulani mpe kwe niongi. Nge baka kwa kati-kati. Tala kani buna mikutale. Lemvweno batata na bamama. Kuta kwenda kusila tiaru. Bifu bieto bitunungisa. Disu ku nsalu kaya. Kulu mu nzila, kulu mu nkobo. Miku tariri, nge beni baka mvutu waku. Ka misila malako. Eka, mulemvweno batata na bamama. Nguria mulemvo, yoka mulemvo, ni wo nta kulutula. Tuka nkokela ya wuyi, musamu misietokele. Waka tutoko teti misietokele, buni nguria sietoka meka tatu mavutu sietoka. Ka, ngati tata vo mama sina nsangu, tuka ku mansukina busi mpe wabuka. Ngeta, nzena kisonga kwani, nzena tata mwani, nzena Nzambi, nzena musi Bungu, mwana Ndamba. Nzena mbangi wa pesa mbongi ya lakwa tiya zimba ya mwinda tsema. Twarisi kumi dia mina, buna batata bamama nsileno lemvo. Eka ntete, matondo nta vutula, bonso bu bitini biyokele ku nzonzi, matondo nta vutula. Buna batata bamama bu lunsila lemvo, tiabele tia ntete mu lumingu lwa wulu, mvumbuka mazono. Nabele mu téléphone nabele, ntangu bu namanisi mu téléphone, ni tunzeka kwe vungisa, bonso kuna kuna besi vungila téléphone nkatukiri, ni naka nta naka koko ni mu kwe vungisa zini. Nta telama ka bu bwanaka mu ndunzi, titini be bonso tiyuvu, meno nta dia tiyuvu kwe tata watusala. Wiziri mu ndunzi, ni tiyuvu nta dia kwe tata. Mbo ka tata, nge bantu bavangaka mambi, na balembo vangaka mambi, babansoni, ka bo bavanga mambi bu kuhana ngolo, bwenti bu kata waya samu, yirikiri wo, ni bwabu ta kwe ba, ni ngolo kata baka, ni bwabu ta singana. Ka wo we mu bubote kata dinga kasarila mbote, wo we mu mambi, ni dinga kata vutu dinga kamukambakana, nge mpe nzila ta hana. Ka tata, bo kwa wo wayila wo. Ka mu kumira mina nge tele mpemba. Ka bu tuta ma banza, bo bu bena wo ta sarila mambi, bu kata bâ mu titini tiandi, e wo ta sarila mambote bu kata bâ mu titini tiandi, wo dinga kakambakana mpwanandi, yandi bu bwanaka, we kadinga kakota ku yara mpwanandi, kabebesa, peleko kasirana mpemba ko bu tutala. Weka nakala. Ka nge, mu nkwa mambi bu kata kwiza ku yeko dia nkwa mambote, nzila ta muhana weka na bonso nakala. Buna tata nge mpe, buno kalari naku bungu mu kumira mina batele mpemba. Buna nge tata wuhana nzila nge kalari naku. Bu bwanaka ni zonza, ni mwendo nta kwe yende, ni mwatu bita kwe kunziziri. Tele bungu, tata tala, bubu tusiri, tata wo butiri bala babole, ka mwana wakaka vanzi kata sa, wakaka wa mubote wena. Ka wo wo ta sa vanzi, ni mpwanandi kata dinga katimuna. Nge tata ni wo kwa wena mpe ni nzila ta hana. Ka bu ta bâ ko bungu, bala bo ba nge ni nge zaba wena ngangu bwe bala bo lendi bakakurila, mu mio mi bakata waya wo we mu nkwa mambi tala hambasa bahambasa, bu ku bahambasa. Buna tata wa, we nankala ni nge bungu mu mpasi zi mona bantu na ba wo ta banza, kasi bonga mbele ke katelama mu nzila kazenga mpwanandi, nge ta muhana ngolo zozo. Mbo ka tala bo bu kata banza, bwenti kabonga mbele ke kazenga mpwanandi, yandi beni bu kakwe tula ka ntete katula hana, yandi beni kwa mu yandi kibeni na mbele andi zengele koko ku bwiri a ntoto. Zebi bu kazenga mpwanandi mpasi kamona yandi beni toko kizenga. Ka bu bâ ko. Peleko wo ta dinga kadia nkwa mpwanandi, yandi kibeni bu kata dinga kaduka, yandi beni tala ka bwe bweni ko. Wu tala mabwa bwiri wo mu mwini, mafulu ni mama ta mu muduka. Kaka fwandi. Bu kata mafulu mata mu duka, peleko bu kakangama ne kavumbuka, bu kata vumbuka kadukisa mbembo zo ze nandi, bwenti aye mingi tiyirika ntia nturiri mu bitini. Tala bole batatu babweni bo tata ngano, bantu ka basungama ko, ka baviluka ko. Bu bwana bitini bio, ti bu naturiri hana na ye vundisila nitu, ni tia ti ta kunkarila. Ke tilomba sambu tini tio ni tia ti ta ntatamana ntele ka tata, bwe luzolo lwaku ntangu yifweni, ni buna wena ntangu yifweni bitini kabana bita kabana, mvutu bawuka zibawuka, buna batata bamama, ntileno lemvo. Batata bamama, ntileno lemvo. Bu lutusila lemvo, Mvutu bu bwana bunzonzi, bo kwa bu tusa bunzonzi, bu bwana mu bitini bi babele kwe kunkarisiri. Ni bwe nti, mbo ka nge tala, nge ta dinga watelamana mu bitini bina, nani lendi vutu kusa mwatu, ambe nge beni mabanza mena ku bonso bunzonzi bu tusaka, we na kilunzi, ndunzi, nitu. Bo bu ta dinga watuntumuka muna toko tala mu nitu aku, me bu nisa ngwala bobo, musuni wa ngwala bobo, ngano mpasi kamona me na me botana bonso, mbotane mpasi ni mona, ka mbo ka ngwala tala ni musiri bo, kamona mpasi kwe, bu bwanaka bitini, bunzonzi, bwana biyuvu bi babele vutu kwe kunkarisiri meno, ni bio bio bienti, bitini kwa bienti, babele vutu kwe kunziburi buna batata bamama ntileno. Tia mbasi bo basieta mu kwe tala mbevo titini tia Amicale. Mu 9 heures, 9 heures 30 lubwabane à rond-point me wuma. Bo tuketi bati ntwari ka meni vuta mwa bako. Bantu bena ni lubwabana na bako ko mu wola mpini diawu, ani bakweti. Bo batele timbangi, batele ti mu nzila baba, mbazi. Ba amicalistes. Bukonzo. Bukonzo. Be mu titini tia Amicale. Mbevo lukwe tala, à rond-point mu wumi ni wo luvukanana, ni wo kwa mpe kabaka. 9 heures 30. Au plus tard, 9 heures 55 minutes. Luturiri hana 5 minutes. Yi lutwarisa tele kota kwa lupangu 10 heures pile, lusimakasana bukulukiri. Tuwisane, ha? Ngeta. Tia mwari tia samedi mpe, tilokela tia bamama. Tia mwari tia mansuka mu ngonda, dernier samedi du mois. Bamama tilokela. Tilokela tiotio ka tikipaka ko ti tabi wa bakwa mbangi ya nzimba, wo foko bana tenue baka baptisé kani. Même si kuna baptisé ko, ni ba chrétien. Ni baka bwe mama mu Kongo, bwe nkanda ndombe mama. Tia zolo biza kuta kwaku. Bamama ni mo bafundula miamiansoni mitariri bu mama mu Kongo. Buna wo baka ntangu kiza kwani. Ka tia mpimpa tibaka. Tia mpimpa tibaka. Sa tomo botolo ku nzo mu mwini, kila ndo nimba, bungu ti veillée de prière yena. Veillée de prière, mu lusambulu kwa lubaka, nate, kana kuti fatikila tala, tala tia kutia tala ka bobu na kubele. Ni nkatukulu. Tutondele, ah, tutondele, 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 kwa Mfumu Bitio wa mvulusi. Tutondele. Ah, tutondele, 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 kwa Mfumu Bitio wa mvulusi. Ayo mu lulendo. Mu lulendo, mu lulendo, mu lulendo, Mfumu kakwizila. Mu lulendo. Mu lulendo, mu lulendo, mu lulendo, Mfumu kakwizila. Luzizila, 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 kwizu lwandi ka yesede ntama ko yaya mu lulendo. Mu lulendo, mu lulendo, mu lulendo, Mfumu kakwizila. Tukunziri. Tutondele. Babu. Ya. Tukwenda mu kiamuna mukese. Tutondele.